koma zikumvetsa chisoni nthawi zambiri mbiri zakenso zomakhudzaso ife anthu achalichi anthu azipembedzo nthawi zina zomakhudza akuluakulu wofunika kuzindikira zinthu. Atsikana sakusamalidwa, azimayi sakusamalidwa, nkhaza sizikusiyayi. Mpofunika kuti tisamale kuti ife tikhalenso opereka chitsanzo chabwino. Ngakhale nkhani zakubazi nikatangale zisamatchuke pakati pa ife anthu opembedza, chifukwa ifeyo ndi anu ake chikhalidwe choyenereracho. Ndiye ngakhale tikulangizana dziko tilangize motere, boma tilangize chotere, tiye tionetsetse kuti ufulu wonse ndi udindo wonse ngwa ife tonse. Koma ndikulonjezani moona mtima, nkhani za misonkhozi tionetsetse pakhale consistency komanso pakhale uniformity kuti aliyense azioneka ngati udindo wonse ngwa ife tonse, koma kuti akakhala malamulo azikhala ogwira ntchito kwa aliyense. Zinazi nzofunika tiziunikenso. Inetu ndine mmodzi wa inuyo. Inenso ndafunapo tsiku linapo loti yoti mmangepo chalichi. Inenso tsiku linake ndamangapo nyumba yoti ndimafuna ST14 uja nizisayinira kuti tigule zinthu zochipa kuti zimangike bwino. Zimenezi nzofunika tiziunikenso kuti tonse tizithandizana. Izi zomanena kuti yayi pakuti ng'ombe yake yaonda kwambiri msapitilizo kama mkaka okondedwa, titasiya tukubaku, titasiya zinthu zone kuti anthu ochepa azipindula kwambiri. Ndalama m'malawi muno zilimo, dziko lino lopata, dziko lino likhoza kutukwa koposa. In fact, dziko lino liposa so Rwanda. Koma zonsezi nzofunika kuti tisamalire bwinobwino, tiziyendetse bwinobwino. Ndiye tiuchira zimenezo akambapo monga muchati malankhulira, draining the swamp, clearing the rubble, doing stuff zoti zitithandizire. Mpofunika kuti tiyang'ane bwinobwino zonsezi tikamapita chamtsogolo. Koma ndifuna kukutsimikizirani, musaleke kundilankhula, musaleke kundipembedzera, musaleke kundilangiza. Khalani olimba mtima monga muchitiramu, tiye tonse tigwirane manja, dziko lino la tonse, ndipo udindo wakuti litukuke ukhalenso pamtupa tonse. Ndipo teleku msaivale zija za maloni zija ngasifeso abusa kodi mutitani ife nanga anthu achipembedzo mutitani, azimayi akuvutika, iwe na ma-widows akuzunzika, koni tichite bwanji? Izi nzofunika kuti tiye tikhale pansi. Alipo wena pakati pathupa, chifukwa tisamangoganiza kuti munthu ukakhala mtsogoleri wa chipembedzo sudziwa chilichonse. Apa pali zelu yapo, apa pali kuzindikira bwino ndi ukatswiri wakuti mukuyendetsa zinthu moyenerera. Tiye tithandizane, chifukwa chokhala ndi mtima wakuti nanga timati chani kodi subsistence living, kungoti likaomba oterato, hand to mouth. Chifukwa cha zambiri zoterezi zimapangitsa kuti angakhale nthawi yoti ukhale pansi uzilemba ni business plan yomwe ulibe, chifukwa choti wanaulira ofunika ukafunefune kaja kanapezeka kaja ukaguliretu kachakudya ka tsiku limenelo. Koma tikhoza kuthandizana nkuphunzitsana bwinobwino, chifukwa tikalola kuti financial literacy, business literacy zipitirire, anthu ngakhale mtapatsa ndalama za nkhaninkhani m'manjamu sadziwa mmene angasamalire. Wenawo akhoza kungomwera mowa m'mawamo sabatali sanathe ndalama zija zathanso. Tikachita zachisawawa ndiye kuti sitili kuthandizana kuti zinthu ziyende mwadongosolo. Inuyo mutithandize, pakati patunso pali anthu odziwa, vana vathu ena waja ni ana odziwa, tiye tiwapemphe atithandize. Komanso tiye tilumikizane pena ndi pena, ngati kukhala pawekha sungati, chifukwa mumodzi muli mphamvu zimene zijane nazi. Koma tisasiye kuchezerana, tisasiye ngakhale pamene takangana kulankhulana moona mtima. Tiye tikhale pansi kuti kodi apa tiyendetse bwanji, izi tichite mwa mtundu wanji. Tikatero tikhala dziko lakuti peaceful coexistence ija silizingotchula ngati Chingerezi chomveka bwino mkamwamo ayi, tizichita kuti tiulankhulana moona mtima
pasipa kuti wana wathu atengere chitsanzo kwa ife amene tili atsogoleri kuti nkotheka ngakhale mtasemphana chichewa kukhala pansi nkuvana mtsogolo tiyenda chotani. Nimatini dene chotero avusa pepani. Congratulations nangomvaso kuti inu mwasankhidwa posachedwa apa kukhala wamkulu wa Synod of Livingstonia. Nangasi tithokozeso tiyamika Ambuye chifukwa cha ntchito yake imene muli nayo. Koma amene tikupemphererana wina ndi mnzake tiyeni tonse tichite bwino pamaso pa Iye amene tsiku lina tidzayenera kuyankhapo za moyo wathu ndi utumiki umene adatipatsa. Zikomo kwambiri. Umenewo unali msonkhano umene mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anakumana ndi atsogoleri a mipingo mchigawo chakumpoto.